Politikkikkut naliliisartoq Steen Lund maani Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Steen Lund, Hermann Berthelsen ukiorpassuarni kommunimi issiavimmi pingaarnermi issiasimavoq. Qeqqata Kommuniani borgmesterinngorumaartussatut ilimanaateqarsinnaava? Tassa nalunngilarput ukiorpaalussuarni Hermann Berthelsen borgmesteritut inittunnikuuvoq Qeqqata Kommuniani aamma Sisimiut Kommuniani. Taamaalilluni taarserneqarnissaa imaaliallaannaq ajornakusoortutut uanga isigaara. Aamma maannakkut sassartaartartut akornanni taamatut piukkunnassisilimmik sassartoqartarnerat isumaqarpunga takujuminaatsuusoq, taamaattumik tassami nalileruminaappoq kiap taamatut taarsersinnaasaneraa. Steen Lund, maani ungasinngitsunnguakkut tassa paasivarput Siumut, Inuit Ataqatigiit aammalu partiit allat tassa qineqqusaartussaminik sassartitaqartut. Hermann Berthelsenip borgmesteriunnaarnerani partiit arlaat borgmesterinngortitsinissamut matumani periarfissaqalerpa? Tassami partiit arlaat periarfissaqartuaannarpoq. Apeqqutaaginnarpoq sassartitat taakkua qinersisartut akornanni imaat taarusunneqarnersut aammalu uppernassuseqarnersut aammalu imatut takorluullaqqitsiginersut allaat qinersisartuminnit upperineqarlutik taaneqarlutik. Steen Lund, tassuuna uterfigeqqissavatsigit.